Ya. Oke, kalau Anda udah tahu kira-kira apa yang dimaksud sama dia gambarnya, silakan pencet belnya, rebutan ya. 200 poin kalau betul, minus 100 kalau salah. Hati-hati. 200 poin betul, kalau salah minus 100. Ada clue-cluenya yang akan dia gambar, nanti silakan nggak yakin ya. lah Anda tebak aja. Kalau menang dapat 7 juta rupiah. Wow. Ayo tim B semangat ya. Tim B semangat ya. Siap, semangat. Tim A semangat ya. Ya. Tim C semangat juga. Oke, kita akan panggil. Ini dia, siluman labu siem. Beda lagi ya. Lu jadi apa sih? Nggak, ini nggak tahu mau apa kali. Maki bau. Maki sound the ship. Maki bau, Pak. Sound the ship. Ngelawan mulu nih Pak Surya. Lu yang ngelawan. Sound the ship. Satu sih begini. Ya. Selalu oke lah Pak ya. Ya. Kalau saya disuruh-suruh ya. Sound the ship. Iya. Pak, Dari ship. bukan sound the ship ini mah. Apa ini? Zebra cross cawang. Hitam putih ya. Gue tinggal rebah doang ya. Ya. Iya. Nanti Anda gambar ya. Saya gambar untuk mereka-mereka ini. Nantinya saya akan gambar dan... Ngomong apa? Ngomong apa? Coba jawab. Kayak gue subuh. Ya. Ya. Oke siap banget Pak Surya. Ini tips dari saya. Ah. Kalau emang jenggot cuma 23 jangan ditumbuhin. Jenggot jarang-jarangnya callingan syuting lu. Belum panen. Iya. Belum panen. Ya, siap ya. Siap Pak. Gambarnya yang jelas. Oke siap. Ya. Yang penting mereka bisa menjawab dengan tepat dan akurat. Itu sih yang saya mau Pak Surya. Mau kemana, Sur? Kenapa Pak Surya? Mau kemana? Banyak debunya yang ngobrol. Siap. Siap. Banyak. Gambar yang pertama, kalau ada lambang universal di sini berarti bisa bahasa Inggris. Oh. Ya. Nih yang pertama nih. Oh, Ada universalnya nggak? mana? Ada. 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 Tulis sini. Siap. Ada bahasa Inggrisnya. Ada bahasa Inggris. Logo Universal Studio. Itu apa kayak John? Kayak topi cowboy. Oke siap. Untuk Siap. yang pertama ya. Ya kalau udah tahu silakan pencet belnya. Kategorinya makanan semua ini, makanan. Itu maksudnya satu kata. Iya, satu kata. Dua kata. Anjir. Makanan. Telur mata sapi. Gambar HP lagi nih orang. Apa sih? Dulu pelan-pelan. Itu Oh, dua kata. Ini bahasa Inggris, maksudnya ini bendera Inggris. Oh. Ini cuma buat menunjukkan ini adalah bahasa Inggris. Tim C, 3. Batagor. Batagor, betul. Nih batu bata. Bata. Ini gear. EA-nya dicoret jadi. Oh, gear. Ini gear maksudnya. Lo tau gak, Gir? Ah, lu bukan anak STM sih. Kira apa? Gear. Benar-benar. Soal yang kedua. 3 detik untuk menjawab ya. Nih, lihat. Universal. Oh, oke siap aman. Biasa aja. Ya enggak emang. Ini doang. Logat. Ya. Oke siap. Sound the ship matanya pocong apaan sih? Ini kayak bocor. Iya. Iya. Intinya kebanyakan main sama Anda Pak Surya. Kenapa emang? Insomnia. Nggak mainnya. Nggak dihargain. Ngomong kagak jelas aja lu. Dua kata tuh. Universal. Betul. Oke. Ini apa ini? Tahu. Makanan, sama semua makanan. Ya kan tahu, makanan. Tahu jangan jauh dulu. Oh, nggak boleh mana aja. Apa? Gambar tangga nada nih. Kunci gitar Pak Surya. Kunci gitar. Tim A. Onde-onde. Onde-onde betul. Onde-onde. D. Dari mana ini onde? D, ini D. Kunci D, gitar Pak. D, ini D. Ya Allah. Kunci gitar D. Bentar. Ini saklar, ini off, ini on. Yes. Onde, onde. Ya Allah. Soal selanjutnya. Ya, masih oke. Oke. Sip. Sip. Sound the sip. Sound the sip. Oh, iya. Lu
batuk ke sono kan bisa. Oh iya, sorry. Lu batuk ke sini belakang ini bukan bolong. Bukan apa-apa. Dia tuh kalau batuk kecium kita baunya pegangan di hidung. Lo kalau tahu sejarahnya kenapa dia jadi sering batuk, kenapa? Kenapa? Lo ngakak. Kenapa, Kak? Kecilnya suka ngirup itu, minyak tanah. SMP dia naik. Oh. Di belakang knalpot mobil gitu. Waktu SMA juga dia SMA. lakuin juga. Apaan tuh dia? Ditumpuk di tumpukan Bantar Gebang dia, Pak. Aduh. Bau sampah dong. Tengahnya lu, Ji. Yang paling parah sekarang, Pak. Kenapa sekarang? Tinggal di genset. Tinggalnya di genset. Udah lokan juga ya. Bau diesel dong.